Damdamag Radyo Sagada. Naimbag manan nga aldaw, good afternoon. Oras ngayon tayo padanon manan dagiti damdamag para iti katengaan iti aldaw. Siyak ni Simbaya para iti damdamag radyo sagada. Parang aruda po iti ulo dagiti damdamag iti lokal baro nga child representatives iti Bontoc opisyal na nagsapata para iti boses dagiti kabataan. Payout ti uplift program dito yung Mountain Province narugyan ijay tadyan ken Bauco. Voluntaryo manipod iti US Peace Corps nakikadwa iti Office of the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office para iti climate ken mapping initiatives dito yung Montañosa. Proyekto nga basura to Silya may saksakan iti inobasyon kadagiti single-use plastics. Panawagan para iti regional nga autonomiya na ipabarumanan iti maikatalupulukot siyam nga founding anniversary ti Cordillera. Nasurok sa ngagasot nga tourism stakeholders sa La Trinidad pinmasidong iti Filipino Brand of Service Excellence Training ti Department of Tourism Cordillera. Panakaidasar ti cyber libel babaan ti mining company kontra iti duwang abogado sa Nueva Vizcaya kinondenar dagiti environmental groups. Kana disiplina iti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte nakidaw iti Senado tapno maliklikan ti impeachment fatigue. Para iti detalye dagiti damdamag iti lokal iti munisipyo iti Bontoc ket opisyal ang nagsapata para iti rebengenda ti duwa apan nakabagi ti kabataan sa Municipal Council for the Protection of Children wenno MCPC. Iti anasao nga munisipyo. Iti sangwanan ni Bontoc Mayor ken MCPC Chairperson Franklin Udsi, formal nga nagsapata da Kaegan Cloud Andrada, manipod iti St. Vincent School ken Bea Monet Buswilan, manipod met iti Albagon National High School iti Kalman, Lunes, Hulyo 20. Ti duwa ket na elektaran iti napalabas nga Children's Assembly, iti napalabas alawas. Nga pinasutan dagiti kabataan nga agtawan iti 10 hanggang iti 15 manipod iti nagduduma nga eskwelahan ti Bontoc. Kasbaro nga miyembro iti konseho akam da Andrada ken Buswilan nga ipanti boses arapaap ken issue wenno pakasaknan dagiti padada nga kabataan tapno mainayon kadagiti plano ken programa ti lokal nga gobyerno. Sigon kaniya Rachel Ubfan, Social Welfare Officer 2, kan Sekretarya ti MCPC Bontoc, ti addam ket mayanurot iti DILG Memorandum Circular Number 2021-039. Iti sidong tibilin dagiti representatibo ket masapol addaan iti makaanay nga kabailan nga agidaulo. Aktibo iti komunidad ken addaan iti balanse panagkita iti kagimungan. Iti kastoy ket maisigurado dagiti lokal a pulisiya ket nakatutok iti pag-imbagan kan proteksyon dagiti ubing. Iti sa Baliadamag lokal ket narugyan iti Kalman Lunes Hunyo 20 baban iti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD ti panangitden iti 2,000 a piso nga binulan nga cash ayuda manipod iti gobyerno. Dahito iti inkari ni Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. Iti sidong tinaipalawa nga Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport wenno daytoy maawagan nga uplift program. Titulong pinansyal nga maitden baban iti DSWD Field Office Cordillera para iti umuna nga batch ket naipaay ijay tadyan ken munisipyo ti Bauco. 250 nga benepisyaryo manipod iti tadyan ken 226
nga benepisyaryo manipod ijay bauko tinagnumar tapno mapalagaan ti epekto ti inflasyon wenno panagnina dagiti magatang. Agigidan daytoy ang maipatpatungpal iti probinsya ti Abra, Benguet ken Montañosa amang tulong iti 1,485 a pamilya ang nakukurapay ken nababa ti birokda. Menig ditoy ket inmunan nga inlawlawag ti Department of Social Welfare and Development at ti opisyal alistahan dagiti benepisyaryo ket mararamid babaen ti cross-matching ti ahensya iti Philippine Statistics Authority wenno PSA basar iti 2024 Community-Based Monitoring System wenno CBMS. Daytoy ket mangisigurado nga usto ti implementasyon kan awan ti pannakabalinda nga ag-ikat wenno agnayon itinagan. Inbaga ti DSWD nga awan ti anyaman apan nakibiyang dagiti lokal nga opisyal wenno politiko iti panagpili kadagiti benepisyaryo tapno patas ken nakabasar laeng iti opisyal nga datos ti proseso. Sigun pa iti ahensya akom ti programa ang matulungan saan laeng dagiti marigrigat no di pati dagiti tax-paying near poor earners nga apektado ti inflasyon ken energy emergency. Para mat iti detalye dagiti damdamag dito rehiyon ti Cordillera. May sabaro nga solusyon iti problema iti basura ti agtultuloy nga isaksakad ti Sentinel Upcycling Technologies babaen ti bukod na nga basura to Silya project. Sigun iti CEO wenno daytoy Presidente ti kumpanya ni Jonathan Nako panggap ti proyekto nga aramiden ang napapateg a produkto akas iti tugawan, basuraan, ken crates dagiti single-use plastic imbes ang mapanlaeng kadagiti landfill wenno karkarayan. Itay nabiit ket formal nga inpaima ti programa ti 45 nga pidaso dagiti upcycled chairs sa Baguio Central School kas pamaneknek nga dati serbi dagiti basura a plastic no nasimpa a maiproseso. Itilikodan daytoy ket inaklon niko adakkel payla nga kari ti usto a panag-isina-sina kadagiti rugit wenno segregation. Kinalinis ken nangina nga gastos iti transportasyon dagiti plastic gapu ta bulky dagitoy. Inyo nay unay na saan nga agbaligi ti circular economy no awan ti usto a panakitinulong ken partisipasyon manipod iti komunidad. Malaksid iti benepisyo apang aglawlaw, target met lang ti programa ang makabuangay iti oportunidad iti pangkabyagan iti panagsimpa ken panagkolektar kadagiti basura. Panawagan da iti publiko ket makimaymay sa iti usto a panang ibeleng ken panagdonar kadagiti plastic. Iti sabali adamag iti rehiyon iti panaga maymay sa ti rinibo-ribo nga delegado manipod iti mga probinsya ti Cordillera ken duwa nga syudad. Ijay Baguio tapno iribisa ken paertengen ti suporta para iti regional nga otonomiya iti panakaselebrar ti maikatalupulokotsyam nga Cordillera Month anaangay sa Benguet Sports Complex iti napalabas alawas ket impeksa dagiti leader ti tema. Nakatutok iti digital transformation dagiti lokal a pagnegosyoan kagiddan ti panang ipapardas iti otonomiya. Tampok iti aktibidad ti naangay nga parada ti tradisyonal a ritual akas kadagiti panagsala ken panagpirma iti maysa nga manifesto babaen dagiti lokal a leader ken nagduduma nga sektor kas panang ipakita iti agtultuloy nga kari para iti krusada ti rehiyon. Iti nagbalin nga mensahe ni DILG Undersecretary Marlo Iringan inbaga na ati agpayso nga otonomiya ket masapul nga agtaud iti partisipasyon ken daytoy pannakaawat dagiti umili manipod kadagiti barbarangay, eskwelaan saan laeng nga iti pannakaipasa ti linteg. Suportado met the RDC Cordillera Chairperson kan Apayao Governor Elias Bulot Jr. kan Benguet Governor Melchor Diclas tinasao nga addang. No sa dinno ket inyo nay unay damot lang ati otonomiya iti sidong ti House Bill number 6981. Timang teddalan iti mas angkop wenno mas mayanatop nga linlinteg iti agrikultura. Makaanay nga pondo kan panakasalaknibe
panakasalaknib ti kultura dagiti Cordilleran. Iti sa balipayadamag iti rehiyon na tapno mas nga mapapintas sa ti kapadasan dagiti turista iti sikat nga strawberry farm kan dagiti kabangibang namutlaeng nga tourist destinations. Akas iti Bell Church ket nabaligi anang ipatungpal ti Department of Tourism Cordillera wenno DOT CAR kan ti Municipal Tourism Office ti La Trinidad iti Benguet iti duwa nga serye ti Filipino Brand of Service Excellence wenno daytoy FBSE training. Iti napalabas nga lawas no sa dinukot dinanod daytoy iti duwa nga aldaw. Napanmat nga sa nga gasuta sa nga 17 a kabuklan nga frontliners ti nakipaset iti programa a pakibilangan dagiti lokal a mannalon dagiti agtatrabaho kadagiti souvenir shops ken dagiti mangtartaripato kadagiti para publiko nga pasilidad. Panggap daytoy panagsanay nga ikan iti tourism nga ikan dagiti tourism workers iti makaanay nga kaamuan, kabailan, kasanayan ken husto nga disposisyon iti panangipay iti dekalidad ken nabara nga panang awat kadagiti bisita wenno panang sarungkar kadagiti bisita. Sigun iti DOT Cordillera ti Strawberry Farm ti maysa kadagiti mas nga madaydayo nga destinasyon iti probinsya iti Benguet iti Tinawan. Isu nga importante ang mapatalinaed ti nasayaat nga reputasyon daytoy babaen iti panangted iti serbisyo nga tatak Pilipino. Manipod iti panagumay dagitoy enggana iti panagpanawda. Iti detalye iti damag national ket kinondenar ti nagduduma nga environmental groups tapno idependar ti duwa nga abogado sa jay Nueva Vizcaya nakasuan iti cyber libel babaen ti North Luzon Mineral Resources Corporation wenno daytoy NLMRC. Dagiti abogado ada Fidel Santos ken Edgardo Edo Balgos ket manariman at tumaktakder nga legal counsel dagiti komunidad iti munisipyo ti Kasibo. Napatpat nga mangtugtugngar iti gold ken copper exploration project ti kumpanya. Gapu iti pangtana, iti aglawlaw ken pangkabyagan dagiti umili. Sigun iti grupo nga Save Cagayan Valley ken Anvic, ti panagidasar iti kaso ket maysa analawag nga taktika ti strategic lawsuit against public participation wenno daytoy SLAP. Tapno butbut ngayon dagiti abogado. Ibusen ti oras daken pondo kastapay apatal na ang tilihitimo nga oposisyon dagiti residente kontra iti panagminas. Para matitiya mauda detalye dagiti damdamag nagbalaag ni dati nga Senate President Franklin Drilon iti Senado posible mawanan iti interes ti publiko iti impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte gapu iti nabayag unay ken ti itsura ti panagtaray dagiti serye ti hearing. In panawagan ni Drilon kada Senate President Win Gatchalian kan presiding officer Chis Escudero nga irutan pa iti panagmanehar tapno maliklikan ti awagan nga impeachment fatigue itapay laeng nga adat iti maikadwa nga lawas ti panagdengeg. Sigun ken ni Drilon, kasla itatrato dagiti abogado ti proseso kas maysa nga kadawyan laeng akaso iti korte. Maitulad iti dua aldaw anadanon tapno laeng paneknekan ti autentisidad ti video no sa dino ket nagpangta ti maikadwa a pangulo kontra iti umuna nga pamilya kan dati nga Speaker Martin Romualdez. May sa abanag ang nakita ti milyones a Pilipino ang mabalinmot nga binigbig ti korte tapno makatipid iti oras. In paganat gati dati amamanday linteg nga trabaho ti liderato ti Senado nga pagtalinaeden ang nalawag ken napateg-unay para iti publiko ti taray ti panag-ukom ang nakailista iti 27 oras nga operational time.
Dagita nga rod apo, dagitiya na ibingeto nga damdamag para itiya midday news itangal daw iti Martes, Hulyo 21. Iti palang madama nga taon 2026. Siya palang ni Simbaya para iti midday news. Magibat-bati manan apo itiya naimbag nga oras, naimbag nga aldaw.